Korkma kız, o maket bu yani, oyuncak bu. Bizim Gülsel mi? Oyuncak kızım. Evet. Şimdi baba, anne de aynı şekilde. Bizim için uyku apnesi çok önemli. Uyku apnesi neden önemli? Çünkü gece uykuda nefes kesildiğinde, siz nefesinizi tutmaya başladığınız anda ne oluyor? Kalp önce bir nabzı düşürüyor. Beyne sinyaller gidiyor. Çünkü beyin oksijensiz yaşayamıyor. Sonra bir anda nabız yükseliyor. Yani uyurken aslında dinlenmeniz gerekirken sabit bir düzeyde sedanter bir kalp atışı beklerken nabzınız 30'lara 40'lara düşüyor, yüzün üstüne çıkıyor. Yani bununla beraber ne oluyor? Koronerler daralıyor, gevşiyor, daralıyor, gevşiyor. Beyin diyor ki bana oksijen lazım kardeşim, kalp. O zaman kalp daha yüksek çarpmak zorunda, yani daha basınçlı çarpmak zorunda. Yani kalp basıncını yükseltiyor. Diyor ki vücut, benim diyor koluma giden, bacağıma giden kanın oksijenin önemi yok diyor. Oraya giden damarları daralt diyor. Beyin oksijensiz kalmasın. Ne yapıyor? Senin vücudunun tansiyonunu yükseltiyor. Yani siz bütün gece uyuduğunuzu ve dinlendiğinizi zannederken ağır uyku apnesine sahipseniz hem koronerleriniz, hem damarlarınız, hem de dolaylı olarak beyniniz sürekli bir mücadele içerisinde. Yani bizim tedavi etmekteki amacımız bu. Bununla beraber, uyku apnesiyle beraber tabii ki bu vücuda olan etkileri var. Ama sizin de günlük yaşantınızda işte sabah yorgun kalkma, gün içi uyku hali, isteksizlik, akşamlar oturduğunuz yerde uyuma, televizyon seyrederken uykuya dalmak, en kötüsü de işte iş kazaları ya da uzun yol araba kullanırken otobanda ani iç geçmeli. Allah korusun. Bunlar en büyük sıkıntılar. Yani o profesyonel şoförlerin, otobüs şoförleri, kaptan diyoruz adamlara, düz yolda şarampora yuvarlanmasının nedeni bu. Yani tamamen uyku apnesine bağlı. Şimdi önce tanıyı koyuyoruz. Nasıl koyuyoruz? Uyku testiyle tanıyı koyuyoruz. Çünkü sizin muayene bulgularınız, annenizin de özellikleri sizde zaten ağır uyku apnesinin bulgusunun göstergesi. Bu uyku apnesi nereden kaynaklanıyor? Burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademcik. Yani bizim burun ucundan nefes borusunun girişine kadar bütün bu bölgeyi ilgilendiriyor. Ama sizdeki sorun nerede? En aşağıda, en alt tabakada. Eğer sorun aşağıdaysa bizim üst tarafı açmamızın bir anlamı var mı? Yok. Yani burun ameliyatı olsan, damak ameliyatı olsan, küçük dil ameliyatı olsan, damak germe ameliyatı olsan, üst tarafı rahatlatsan da sizin gibi hastalarda eğer sorun dil yapısında, büyük dilde ve dil kökündeyse geceki sorunu çözemeyiz. Burundaki problemler günlük yaşantınızda sizi çok daha iyi hale getirebilir. Performans açısından, yaşam kalitesi açısından. Ama uyku apnesi sizde alt tarafta. Yani sizin herhangi bir